Hpakan ginra kaw n-gu manu laja nna rawt nga ai majaw, ginra masha ni malu masha dum hprut yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai shiga hte kaga sawt tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Sut Myu Htoi rai nngai. Hpakan ginra kaw n-gu manu laja nna rawt nga ai majaw, ginra masha ni malu masha dum hprut yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Ndai laman Hpakan, Lawng Hkang mare, Seng Tawng mare ni hta, n-gu buri mi kaw myit gumhpraw kyet sen 4 jaw nna mari sha ra wa ai re hte, kaga mare kahtawng ni hkan gaw, n-gu buri mi kaw myit gumhpraw kyet mun 7 mun 8 jaw na mari sha ra ai nga nna Hpakan ginra masha langai tsun ai. Hpakan sang ra, dai ni, nyam hte ya ming ni sha dai ran, dai ran gaw, kau chyat hte chyat wa ai zawn nga, kamsham mung shawa ni gaw, myit du hpa kasai nga, dan re lam ni dai byin wa ai, dai gat rai manu ni mung, kaja ga ra nga, ya, n-gu ni mung, Hpakan gaw mun 7 jan rai wa sai, ni mun 4 nga lu ai ni mun 7 jan rai wa sai. Lai wa sai October shata 15 ya shani kaw nna, Hpakan nam ya shagyit kaw nna, ginra kata hte htaw shalai bang ai n-gu, Jaksau hte kaga lusha htaw shalai bang ai lam hpe, pat da ai gaw ya ten du hkra re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dam ni kawn mung, asuya daru magam ahkang aya hpe zing madu la kau ai hpang kaw nna, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw mung, mung masha ni hkawm sa hkawm wa galaw lu galaw sha mung yak nna, shang gumhpraw n nga ai sha n-ga, gun rai manu mung laja nna rawt wa ai majaw, lam shagu hta grau nna yak hkak dut dang wa ai re hpe chye lu ai. Myen mungdan mung masa shut shanut wa ai hpang kaw nna, Myen mungdan kata, maigan karum ningtum lam ni gawng ngwi ngwi dawm wa ai hpang, Putao ginra na hpyen yen mung masha ni gaw bum yi galaw ai lam hpe madung tawn nna galaw ai rai tim, mam n kaja ai majaw malu masha grai yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Lai wa sai ten hta Putao ginra hpyen yen mung masha ni hpe WFP kawn malu masha karum jaw nga ai re. Rai tim, karum ningtum lam ni dawm kau ai hpang, kadai mung kadai chye ai hku bum yi hkyen nna galaw lu galaw sha nga ai rai tim, dai ning laman gaw hkrung kanu hpan amyu myu hte yu jahten ai majaw, mam mung hkai da ai daram n lu shu la ai majaw, malu masha laning hte laning yak hkak wa nna hpe myit tsang ai lam hpyen yen mung masha langai yan na zawn tsun ai re. Malu masha de seng di na gaw, anhte shawoi, camp kaw nga shaloi gaw, UN ni hku na karum ningtum ai lam nga ai majaw, anhte e malu masha de seng di na yak ai lam gaw n nga ai. Rai tim, anhte ya sutjing de, lam mare nnan de htawt mat ai hpang gaw, anhte mung masa ni ma, n kaja majaw, wora ne tsa sa ai hpang ya, dai hku ma n nga ai rai majaw, malu masha hte seng di na gaw grai yak ai rai nga, hkoi sha di na, sha ai madang de rai mat ai hku rai nga, anhte ni. Rai na she, dai ning chyawm me gaw, anhte e maning chyawm me gaw, nnan htawt ai rai majaw e, dai ning gaw bai, wora, anhte yi galaw sha ai, yi galaw sha ai rai tim, anhte dai ning yi galaw sha ai hpe yu yang mung, anhte e yi gaw galaw sha ai rai timung, ya gaw, yawng yi ni ma yawng yu ni sha, mam ni ma yu sha ai majaw, anhte yi galaw ai hpe ma, anhte grau na e, asin n bye hku rai mat ai, mam ma e yawng hten mat, yu yawng sha kau ai, dai majaw, wora malu masha hte seng di na ma, anhte sutjing mare ni gaw grai yak hkak ai, yak hkak ai madang de rai mat ai, ngu. Putao ginra sutjing mare kaw hpyen yen mung masha ni wa shanu nga ai laning mi jan daram du wa sai rai tim, lu lang hka hte myit hprap wan ni mung atsawm n lu ai re. Asuya kawn gaw myit hprap wan sumri hpe mare du hkra shadu ya sai rai tim, tinang dum nta wan htoi na matu tinang nan lit la galaw ra ai rai tim, ya ten ja gumhpraw tam yak hkak ai majaw mare kata myit hprap wan n lu shi ai re. Myen mungdan a masa lam shut shanut ai majaw shinggan de ja gumhpraw tam hkawm nna mung, grai yak hkak nga ai majaw mare masha ni law malawng nam de tam lu tam sha rawt nna nam rawng rawng mat ai ni grau law wa ai lam chye lu ai. Ndai masa hku sha rai yang, hpyen yen mung masha ni a matu laning hte laning grau grau yak hkak wa na masa nga ai re hte, grau nna gaw nam de tam lu tam sha n jin sai gumgai dingla ni a matu grau myit tsang nga ai re hpe, mare masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai.